Iya. Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat oh Dian Linang Channel ke tengah hari tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai becerita merindang kita au tu nyau kedua iti udah dek kenatai ka aku ba Dian Linang sehari tu. Nyadi enti agi bisi peluang legi aku ngenatai ke siti da nyadi pegila angka aku enda ulih tumu becerita tang aku sigi bisi ngenatai ke cerita angka amat lemai laban pagi aku bisi pengawa pegila. Nyadi arap ke kita besabar menganti au enti nadai datai cerita. Tang enti bisi peluang aku sigi ngenatai ke cerita nyadi kita iya ke udah subscribe nadai ngachau laban kebuah aku nyebut nadai ngachau pabila aku bisi mansut ke cerita iya sigi bisi madah kita notify ngagai kita cerita aku udah bisi dek kenatai. Aa nya guna kita. Perlu subscribe ukai single subscribe au nyadi enti bil ke tekan kita nya empai chelum bereti iya empai semua nya nyadi enti iya single subscribe subscribe ba siti cerita aja enti iya tekan kita all nya deh tekan kita chelum bil nya enti udah chelum anang nekan agi enti tekan iya baru burak baru kira ke unsubscribe nya nyadi enti nya udah chelum nya baru kita nyadi subscriber ke tetap. Tetiap nama utai ke natai ke aku baik ke cherita tau ke ukai iya tetap datai madah ke kita. Nya tuju au laban mayuh ga dipeda aku bisi single subscribe nyadi single subscribe ku aku tu subscribe ngagai siti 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 cherita aja uhh baka nya ka nyadi. Kita tekan ka udah kita nekan subscribe giga kita ni ke all ku dia deh subscribe all tekan kita all nya uhh nya baru iya subscribe semua ALL uhh okay. Nyadi peninga au ngambi ke enda entu balat enda muai masa muai peluang kena kitai becerita aku nemu cerita tu laban tu ukai cerita pengingat tuai sigi kurang-kurang agi sambut iya. Tang taja pia aku ka ngambih ke tu sampai ambih nya baru ku ngenatai ke pengingat tuai baru ba uhh nganti tu. Aku enggau naka penyampat meh mutung tu iya ke diberi orang nyadi enti ulih ila aku bepesan anang meri aku ensera agi tang ka aku enda ngenatai ke iya laban orang tu orang ke selalu meri aku cherita ti enda kenatai ke aku enggai ke enggai meri aku lagi uhh nya kebuah aku tu. Kira baka. Masa bebasa ke iya bebasa ke aku empu bebasa ke kita ka uhh pia ko tu tadi bela dep bagi aku kiak mimit kiak mimit basa aku uhh. Iya nyadi sekali tu peninga aku datai ka nampung ke kita cherita Bujang Ngilang Lengain Ulup Batu Lichin ba tusun ke 11. Manah amat nama orang tu. Nya meh nama ke baka nya endang sigi ukai kitai baru hari tu. Tu Raja Langit kenu ko Bujang Ila Lengain tu enti kitai berati ke ba tusun ke sebedau tu. Nyadi iya lalu madah kediri badu belalang udah tu laban ke udah bisi ngemai tawing nyadi baru begulai enggau tawing iya nya baru dibai pulai ke menua agi ga sida serumah. Mesan iya enda ngasuh iya belelang agi laban kenu ko sida iya dia. Dunya ke diatu benung angat. Orang benung segap benung teregap aja ngiga utai ke ulih endur orang ka bemunsuh kin kitu meh nya. Pia deh ko nemu kitai munsuh orang tu suba ukai kitai mensia deh. Ukai kitai mensia baruh hari tu. Lebih kurang baka munsuh orang Panggau. Tedung kacha, nabau, macham antu, gerasi, tuak tui, buau nyada nya. Baka nya ke munsuh orang tu. Au Raja Ribai. Aa nya sigi munsuh orang tu. Laban Ribai tu orang ngetan ke ai ga. Nyadi sida tu orang ke bela ba langit tu pan bisi ga munsuh sama sida iya. Aa nya utai ke dikenangi ke. Orang ke ba rumah nya enda ngasuh Bujang Ila Lengain tu nurun bejalai agi. Maya iya ke ninggal ke sida suba amat tak keput-keput ati enggai ke orang ke jai tak datai. Nyadi amat Bujang Ila Lengain ulup Batu Licin badu mindah laban udah bisi tawing. Kenu ku cherita nya nyau bisi. Menua tiga taun meh Bujang ila lengain tu enda bejalai dia meh bini iya nya tadi Mayang Sari lalu betubuh bisi. Kenu ko cherita uhh nyadi leka kitai Mayang Sari tu baru betubuh. Diatu kitai nyau ngenang burung geruna iya ke ba bukit oh ba genting ba genting Gelugin suba. Kenu ku cherita burung geruna nya endang sigi enda ngetu ngagai genting Gelugin kiya laban maya nyamuk nya betelu maya nyamuk nya beranak iya endang sigi ngumpul anak nyamuk nya kedempa sida iya. Tang taja baka nya burung geruna tu pintar enda digumpul ambi aja enda digumpul magang nemu ga ninggal ke nya. Pia deh ko. Tang enti kitai ingat maya nya suba ke engka anak nyamuk ke ba puchuk tunggul ambi deh pepat bujang ila lengain te suba. Nyadi kenu ko cherita. Bala burung geruna ke ka makai nyamuk nya tadi, ka makai anak nyamuk nya nyau suntuk. Enda chukup utai dempa laban ketegal ke udah dibunuh Bujang ila lengain magang-magang. Nyadi enti burung geruna nya suba enda dipilih iya ni ke ka nempa ni ke tinggal ka dipilih iya nemu ni bagi ke ka betelu. Iya ke tau ulih ngenataika anak ila. Tinggal ke iya peminta burung geruna. Tang sekali tu sida burung geruna enda chukup pemakai. Kenu ko cherita nya nyu begiga ke utai bukai ke pedih dulih enti dia suba nadai tumbuh tak nangkap empa tangkap empa aja. Diatu nyu pedih sida iya laban utai nya nyu udah nadai agi udah dikereja ka bujang ila lengain. Nyadi kenu ko ukai semina nyamuk betanduk nya aja pedih ati burung geruna pan pedih ati. Pedih ati ngagai bujang ila lengain tu suba. Nyadi dia meh bala burung geruna tak baum. Nemu baum burung geruna itu ba cherita laban tu baka ensera deh. Nya tu beketo enda patut ga sida nemu baum neh. Tang anang kitai uhh nama tu enda pechaya kadang-kadang amat nemu mih jelu nemu baum ba cherita. Nyadi kenu ko cherita bala burung geruna tadi tak baum. Baum ke penusah sida iya dia utai ke enggai nyadi dipeda sida iya. Uhh laban pemakai kurang. Tu ketegal bujang ila lengain ulup batu licin suba. Pia deh ko tu burung guna siko udah meda iya suba deh. Nyadi kitai tu bai aku ngiga dini endur menua bujang ila lengain ulup batu licin. Pia deh ko burung geruna. Enti kitai bisi tepeda ke iya. Anang ngalau iya lalu bunuh kitai. Nyadi pia mega enti kitai bisi tepeda ke bala iya tauka raban iya tangkap taban ke tentu iya ka ngiga nya ila. Pia deko aum burung geruna kenu ko nyaa sida burung geruna setuju magang kenu ko aku enda nemu bekeni ko nya sida nya setuju nemu nya nagun kepala nemu nya bejako tu mah utai ensera tu deh. Ti baka cherita ne amai kitai tu ensera. Nyadi kenu ko sida perlu. Berengkah nurun ngiga menua Bujang Ila Lengain. Nya udah lama tu tadi. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke ngiga menua Bujang Ila Lengain. Diatu kitai nyau ngenang Bujang Ila Lengain begulai enggau bini iya Mayang Sari. Nyadi kenu ko tak ngandung meh Mayang Sari tadi lama agi besai agi kandung lama agi besai agi. Nyadi nyau bisi semak ka beranak. Bini Bujang ila lengain tu tadi deh. Ha. Nyu gaga amat seduai iya. Meda bini iya tu nyu udah semak ka beranak. Oh kira enda lama da meda anak meh pia deh ko. Nyo nama deh amat enda lama udah nya Mayang Sari lalu beranak. Nyadi anak seduai nya laki. Kenu ko cherita. Rangkal anak inya dipeda laban ke agi mit endang sigi manah gebuk gebuk anak Mayang Sari enta deh. Tang betubuh anak inya tak lain ari orang bukai ari mit tak bebulu lengan betih tubuh bebulu enda ukai tak bebulu nyengala ke balat nadai ga ba mua pia. Tang tubuh lengan betih bulu magang kenu ko anak bujang ila lengain. Nyadi meda baka nya gaga amat meh seduai anak ga udah ada laki agi kenu ko cherita. Nyadi iya manak seduai nya kira umur 3 bulan. Dia meh mayang sehari tu tadi. Kenu ko nyau udah tau mayang sehari tu main ai nyau 3 bulan nyau meri anak inya mandi. Enda nemu nya bisi ai kini da langit tu orang raja langit sida tu. Enda ku nemu engka ai mua hari nya kini. Nyadi beri iya mandi sekali meh tan enda berasai iya nya tadi tengah hari nya terang hari meri. Anak inya mandi. Dia mia sepi hari tak asai ke malam. Tak tekenyit deh. Hari nya tadi tak asai ke malam deh sepi iya. Nyo nama deh iya penarik raya tak petang tak tekenyit baka nya enda kala baka tu. Pia deh ko Mayang Sari nama dunya tu tak malam ngenyit. Nyadi kenu ko sekali meh tak enda berasai anak ke ba jari iya nya tadi. Tak asai ke dambi orang lalu tebeleka ari jari iya peda tak nadai agi ba jari iya. Iya betekenyit lalu manjung. Maya iya ke manjung hari pen tesilak tawas baru kenu ko nya meh iya meda utai ke terebai tadi naban ke anak iya. Nyo iya perlu rauh madah ke laki iya anak iya udah taban ke orang. Tang enda nemu sapa ke naban ke nya. Kenu ko cherita nyadi iya perlu pulai ke rumah ngagai laki iya ke benung derumah din. Nyadi utai ke petang da peda iya nya tadi burung geruna nepan ari sepiak ngelindung mata hari deh. Nya dunya nya sik petang peda besai burung geruna. Nyadi siko te terebai lalu nangkap anak nya. Nya nyadi iya pulai ke rumah anak nya taban ke burung geruna madah ke laki iya. Ooh bujang ila lengain mati tua mati mati anak tua da taban ke orang. Pia deh ko Mayang Sari bejako enggau laki iya bujang ila lengain. Iya sapa ke naban ke anak tua nya? Pia deh ko Bujang ila lengain. Bujang ila lengain lalu ngambi ilang iya lalu ngechit pansut ke tanyu ngiga orang ke naban ke anak iya. Tang utai nya nadai da peda nyau udah terebai jauh. Eii enda temu tunga tak besai utai nya burung baka da peda aku. Besai amat. Pia deh ko Mayang Sari bejaku enggau laki iya tadi. Apu. Tentu nya burung ke ba bukit Gelugin, ba genting Gelugin suba. Iya ke peda aku suba. Pia deh ko. Bujang ngilang lengain ulup batu licin. Kenu ko cherita, nyu nadai runding iya. Ditu meh deh. Tinggal ditu. Ko jaku aku tu enggai agi meh bejalai, enggai agi meh mindah. Tang kati ko utai tu ga ngasuh aku mindah. Nya sigi nadai bukai. Sigi burung geruna nya naban ke anak tua nya. Pia deh ko bujang ila lengain. Nya nyadi bujang ila lengain lalu ngemai sangkuh iya lalu dibai iya ilang iya kenu ko tebelit ke sira. Nyadi Bujang ila lengain tu ingat amat iya. Semua utai ke dipansa iya lebuh maya ke ngagai bukit ngagai Genting Gelugin suba. Ingat ke iya. Mayuh amat utai ke nguji. Nyadi meda baka nya iya lalu besedia ari endur sida nya. Endang beselap ke daun pingan sebelah telo iya nya beselap enggau nya kadang-kadang kah ke kelapis burit endur duduk meh nya selat ba sirat iya deh. Baka tikai lampit kitai tangkin dia. Au tikai burit ku orang ukai tikai lampit. Gaga ke baka tikai burit debai bejalai. Nyadi kenu ko naka nya debai bejalai iya nyu setengah terebai bujang ila lengayen tu bejalai tadi ngerumban nuju ngagai genting gerugin suba. Uhh nyadi iya tu tang asak amat bejalai. Tang betul amat ga bekeni ku iya ngasak amat bejalai hari nyu malam. Iya pun ngetu ga. Nadai nya ulih dipajak ke. Engka nya endur hari malam. Engka nya meh. Endur iya tu ngetu. Kenu ko cherita. Nya. Nyadi ba pengetu iya nya. Ka ingi ingat iya menua nya. Hah. Ka majak ke pejalai agi. Hari tu nyudah nyau amat. Bemalam ditu aku. Pama utai ditu suba. Pia deh ko Bujang ila lengain ingat iya menua nya. Kenu ko cherita. Ooh nama deh enggai enda bemalam meh dia. Bemalam meh dia tadi. Tak didup ke api. Kenu ko. Nyau udah didup ke api nyau terang amat mutai dia. Iya mupuk besumpit ke utai. Begiga ke utai ke dempa iya. Bisi iya bulih utai ke dempa tunu. Nyadi udah tunu tadi iya pemakai. Makai kenu ko iya enda nentu nyamai nal iya. Diau dia agi iya kediri iya ingat ke utai udah nyadi ba menua nya suba. Kenu ko cherita nyadi kepuas iya ke berunding ke utai ke nyadi dulu suba. Dia mia tak meda landik. Tak ngerayap nuju api iya kin. Besai landik nya da peda iya. Bulu landik nya benung manah amat. Dia mia tadi tak belubah enggai ke landik nya nyau ngambi sumpit iya. Uhh pia deh ko iya. Meda landak ne. Manah tau ubah iya pemesai. Iya menyau semak api nya. Kenu ko cherita, landak nya tak duduk manah ngetu nunga api nya. Udah nya landak tak dipeda iya malik nyadi mensia. Nyau baka gamal bini iya Mayang Sari. Kenu ko iya, penyelai utai ke nyadi betemu enggau. Bujang ilang lengayen tu. Nyadi iya nyut kenyit tadi. Ka iya ngangau ke nya, iya udah meda nya landik. Ka iya nyumpit nya, takut ke nya legi bini iya. Laban bini iya suba endang sigi anak entu suba enti kita ingat. Anak entu raya buau nyada. Nyadi iya pun kayang-kayang enda ka nyumpit nya. Kenu ko. Tang meh indu nya tadi iya ke baka gamal bini iya enda ga mansang ngagai iya kiya. Neh. Tak bekindu ba api dia. Iya terkayam iya meh sumpit nya. Terkesuh ku kena entu kesuh kena entu. Pia deh ko Bujang Ilang Lengain. Beli endal ga. Nyo nyu lama kelama kenu iya ke ngayam. Indu nya tadi te enda sumpit iya, te tuat-tuat ke aja, enda sampai ati deh, enda kempang iya nyumpit nya. Laban nya te peda iya baka gamal bini iya. Takut nya amat ga laban bini iya enda sigi antu ba deh. Cuma enti nya iya, enda iya kiruh pak agi enti deh bini aku nemu deh gali enggau aku ditu kitu lagi pia deh ko. Engkai ka enggau aku ngiga. Anak nya. Iya ku empai gaga ke nama anak seduai tu. Anak Bujang ila ngain enggau Mayang Sari te empai gaga ke nama. Kenu ko nyadi nama deh Bujang ila ngain lalu nyandih ba endur utai ke pengetu gaga iya nya tang sumpit iya endang sigi depangai ke atas pah iya. Enda iya ngeleka ke nya iya peda tinduk. Kenu ko cherita, sekali meh iya enda tinduk tadi iya nya kadang-kadang lemi nya asai ka rebak ka. Iya mutai lemi pia asai ka rebak ka. Nyau lain deh utai da peda iya. Nya. Penyelai bujang ila lengain ku jaku ka ngetan ke mata diri ngambi ka enda tinduk meh laban utai ke ba mua iya nya bisi ngirau ke bisi enda ka ngangau ke nya tadi. Nangi nal ke iya ka nyumpit nangi nyau mayuh tai ke nangi sekali meh kenu ko cherita lebuh maya ke ngantuk asai ka rebah te iya ngantuk mata iya agi enchelak ga. Iya maya ke rebah pejam chelak meh nya neh. Ku kitai pejam chelak nama pe tinduk manuk iya baka nya. Nyadi iya meda gamal indu nya kemalik ngagai iya. Sekali iya meda endang amat baka bini iya. Tang maya ke rebah tekenyit baka nya chelak mata peda iya baru. Peda iya ngeli indu nya tadi tak panjai. Oh. Panjai iya ga nyu besabung. Mata nyu kuring depeda bulu mata laban ke panjal api ke didup ke nya tadi deh. Nyadi kering ke mata iya baka nya. Merening ngagai indu nya. Peda baka bini iya baru ga. Kenu ko nyadi dia mian tadi. Heh. Pia deh ko bujang ila lengai. Bayak ke nya antu jelu. Tau ke nya bini aku. Kangau ke mende. Pia deh ko Bujang Ila Lengayan. Bujang Ila Lengayan kenu ko lalu ngangau ka. Deh nya Mayang Sari. Pia deh ko Bujang Ila Lengayan. Kenu ko. Enda ga Mayang Sari nya nyaut iya. Meda siko nya enda nyaut. Iya nya bebetunde iya. Enti nya deh kitu ke turut ditu nama gaga deh dia deh. Nama gaga deh ngai enda nitih ka aku ga. Asuh aku diau di rumah aja. Pia deh ko. Bujang Ilang Lengain Ulup Batu Licin bejaku enggau Mayang Sari. Kenu ko cherita. Nyadi Mayang Sari enti deh lalu malik ngagai iya peda amat tak baka Mayang Sari. Tak betul amat. Baka mayang sehari. Tak angkat lubah-lubah. Enda jauh ari api enta deh. Nyingkang bisi dua tiga singkang udah nyingkang ari api nya. Dia meh gamal mayang sehari nya tepeda iya tak berubah. Ngeli amat tak nyau panjai baka utai ke peda iya ke ngantuk-ngantuk tadi. Taring nyau bisi. Dia meh nya baka ke ka nerekam iya perlu ngesuh ke sumpit nya ngagai mayang sari kenu ko nya. Dia meh orang nya tadi iya ke dikumbai mayang sari kena laban sumpit iya. Peda lalu kesering aja utai rari kin. Nya nama ne nyadi landak baru. Nyu balat munyi utai nya kin. Kenu ke ukai siku nya aja ke munyi utai nya. Mayuh bala landak nya tadi ke munyi kin. Tang rari ke empu magang laban siku nya udah kena. Kenu ko cherita bisi ninga utai ke munyi utai ke pedih meh utai didinga iya din munyi mensia ke pedih. Tai iya enda ngabah nya kin nganti ari ketawas endur ke meleka ari menua nya. Utai ke kena sumpit enta enda dabas iya. Nya tawas ari dia mia nya tadi ngerumban meleka ari endur nya. Amat pama dunya nya. Kenu ko cherita enda badu sida nya sigi menua sida iya diau dia. Tang nadai madah ke nama-nama nya tadi. Nadai madah diri nama dulu suba bisi madah ke empu bunsu landak. Nyadi tu nadai tang menya udah mati siko nya sumpit iya. Dia meh bujang ila lengain ulup batu licin tekasak ke amat ga pejalai ari endur nya tadi. Ari lemai dia meh terengkah ba siti endur ga. Nyadi endur tu manah enda endur ngenduh kediri da peda iya. Endur nya endang nadai baka endur ke ngelama tu nya. Tak chukup manah udah suah ngetu tu tu aku tu meri tu jampat deh. Datai ba endur nya kenu ko cherita iya perlu ngaga utai endur diau. Endur ngenduh. Nyadi baru ka tembu meh pengenduh ke digaga iya nya tadi. Dia mia bisi betemu enggau siko. Apai tuai orang. Nyadi kenu ko cherita kala iya meda apai tuai tu tang lama meh udah iya penda mentu ingat dini endur iya meda. Nyadi nama gaga dia dia igat pia deh ko apai tuai nya nanya. Ih ngenduh ditu ngetu ditu aya. Laban ke nyau lelak bejalai ngetu nganti hari ketawas endur ka berangkat ari endur tu baru. Ooh. Anang deh ngetu dia. Pia deh ko apai tuai nya bejako enggau iya. Enggau aku niki ke rumah. Manah agi. Nai dini rumah deh daya enda jauh ari tu ah rumah aku. Ukai endur aku ke suba. Kala deh datai kitu deh. Pia deh ko orang nya. Tang aku ukai ukai ba endur nya laban menua kami tu nyudah kachau udah kala diserang bala enturun. Nyadi kami tu nyau ngiga endur ngelalai kediri. Pia deh ko orang nya tadi. Apu pia lapa enturun tak nyerang kita deh. Nama nya bekenya. Mayuh raban enturun nya peda deh. Enda ga nya bangat mayuh tang bisi menujuh iku sida sekali datai. Pia deh ko orang nya. Apu neh. Pama menua tu. Jelu nemu menyerang. Pia deh ko Bujang ila lengain. Nya ukai jelu sengapa igat. Ti jelu sengapa enda meh nyerang kitai. Nya sida nya antu. Nya kami tu nangi ke sida iya. Enti utai bukai nadai kami tu nangi. Pia deh ko orang nya tadi. Neh aya. Ka paku enda nyebut. Mulut tu ka enda bejako. Asai ku udah aku meda deh suba iya. Tang aku enda ingat dini endur betemu enggau deh. Ndai kati ku enda udah. Udah bemalam ba aku deh suba deh. Aku tu meh aya deh babi bandam. Ninga deh aku madah suba semua kami ke lelaki enda nama bandam magang. Enda ingat ga deh. Pia deh ko aya inya tadi apo amat nya pia deh ko. Panjai umur tu betemu baru enggau deh. Pia deh ko Bujang ila lengain. Iya nama pejalai dek nikal kitu baru digat. Iya enda tu enda entu tau pansa dua kali menua tu. Sekali suba manah meh nasib kitai. Kitai enda nemu nyau kedua kali iya. Pia deh ko babi bandam. Eee bisi pejalai. Aku tu ngiga anak aku tetaban ke burung geruna. Da pelaba ke aku burung geruna nya sigi diau ba Genting Gelugin laban maya nya aku ke bisi meda iya da semak ba Genting Gelugin nya meda burung geruna nya. Benung bini ku meri anak ku nya mandi tetaban ke sida iya. Nya aku tu datai kitu ka ngiga nya. Pia deh ko Bujang Ila Lengain Ulok Batu Licin tu tadi. Kenu ko cherita au pia nyadi nya meh gat tang mansa ngapa meda mansa aku tu nadai utai bukai ulih beri semina aku ulih ngemai dek ngetu ke rumah ngetu ba rumah aku aja endur dek ngenduh anang ninduk kediri sebelah tanah laban mayuh utai dek kenangi enturun nya enda milih orang enti datai sapa sapa pan datai kitu sigi dempa iya magang. Pia deh ko babi bandam nya bandam tadi bejako enggau Bujang ila lengain. Nyadi seduai lalu pulai ngagai rumah Bujang ila lengain eh rumah bandam nya kenu ko. Datai ba rumah bandam din lalu bai bandam nya gali. Tu peninduk digat udah dagih ke ditu. Pia deh ko. Bandam nya. Nyadi kenu ko cherita bandam nya lalu madah ke bini iya madah ke Bujang Ila Lengain bisi datai dia. Nyadi bini Bujang uhh bini bandam nya suba enti kitai ingat uhh Imas nama iya. Uhh nyadi nama deh sida nya berandau dia lalu sambil gali meh nya gali berandau gali. Nyadi peninduk enda jauh diberi iya peninduk Bujang Ila Lengain tang bela dalam bilik. Nyadi peninduk bandam enggau Imas nya pen semak dia. Nyamai sida berandau ke nya ari peninduk pangan diri. Nyadi tak enda berasai laban ke puah berandau telap mata. Lelap mata enda lama tak tekerebak tawas dia meh Bujang Ila Lengain lalu madah kediri ka mupuk. Kenu ko baru ka angkat tudah Bujang Ila Lengain ne tadi madah kediri terima meri terima kasih ngagai seduai melaki bini laban ke udah ngemai pulai kia. Dia meh meda utai ke endur iya nya tinduk tadi. Tak rumput selap padi magang-magang resam nya dia. Kenu ko utai ke endur gali. Nyadi nge bandar enggau imas tadi pen bekenya meh peda iya. Tang meh utai ke nyelai Peninduk seduai nya aja ke dipeda. Peninduk iya dipeda. Tang bandam enggau bini nadai agi. Nadai dipeda iya dia. Iya perlu empuak. Tang iya enda enda irau enda laban nya ukai jai bandam tu endang ari pun betemu iya endang sigi manah. Nyadi kenu ko cherita Bujang Ilang Lengain Ulup Batu Lichin lalu mupuk kediri ari endur nya ka ngiga ngagai Genting Gelugin suba. Nyadi Bujang Ilang Lengain mupuk jam kitai pan mupuk madah ka aku. Peninga au cherita Bujang Ilang Lengain Ulup Batu Lichin ba tusun ke 11 leka ka aku ditu. Nyadi enti bisi hari pegila maku ngenatai ke cherita tusun ke 12. Nyadi arap kita teperindang taja pan cherita tu ukai cherita ensera tang aku arap kita rindu ga ninga iya laban aku bisi pengerindu ga ngagai cherita tu laban ne bisi nyelai peda aku. Ari nya aku pan ka ngenatai ke iya suba. Nyadi nya aja terima kasih arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.